Kunwi ay d imal n teqbaylit. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ɣliɣ akka annect-agi n warrac, annect-agi n tullas. Ttruḥun-d ad lemden taqbaylit, tutlayt-nsen. Tanemmirt i wigad-agi akk yellan deffir leqdic-agi ameqqran. Ssarameɣ ad tessiwḍem i wakken-nni ad sen-tessegzim i warrac-agi belli taqbaylit-agi yefka-yaɣ-tt lḥaǧ. Ma ur tt-nerfid ara nekni, ulac wa ara tt-irefden. Ma ur tt-nessuli ara nekni, ulac wa ara tt-yessalin. Ma ur tt-nemmeslay ara nekni, ulac wa ara tt-imeslayen deg umkan-nneɣ. Ssarameɣ ad fehmen warrac-agi belli ɣer-sen ara d-teggri, am wakken-nni i ɣ-tt-id-ǧǧan imezwura-nneɣ, ssawḍen-tt-id ɣer-neɣ. Ur ilaq ara ad teḥbes dagi, ilaq ad tkemmel tikli, ilaq ad timɣur, ilaq ad tezzeɣzeɣ am wakken d-nniɣ dagi akka. Voilà, donc c'est vrai que tasmigelt-nwen tewɛer aṭas, aṭas di tmurt am tagi, neɣ di tallit icban tagi. Acu kan, ma nebɣa, nezmer, ma nebɣa ad nili, ad nili. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen irkelli, ferḥeɣ aṭas, aṭas yes-wen. Tanemmirt. Acḥal leɛmer-nsen warrac-agi? 6 ans, jusqu'à 8 ans, ɛla ḥsab n niveau anda bɣun teqbaylit. D ayen igerrzen, d ayen isefraḥen. Aɣerbaz-ines ahan yuɣal tura d amedya. D amedya deg uselmed n teqbaylit neɣ n tmaziɣt. Ssarameɣ ay anda llan irkelli watmaten-nneɣ ad ḍefren amedya-agi-nwen, i wakken-nni ad teǧǧuǧeg teqbaylit, i wakken-nni ad tezzeɣzeɣ. Ad tezzeɣzeɣ, ça veut dire ad timɣur mliḥ. Ad tennerni. Ad tennerni. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugaden. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugaden. Arrac-agi ḥemmlen aẓawan, ttintéressé-n, c'est bien, nefka tagnit akken ad lemden, azekka ad ten-naf. Ass-agi, deg yennayer-agi, medden ara iqeṣṣren akkagi, d alimin n yennayer. Tanemmirt-ik, surtout internet nnig leqdic-ik, ula d tagi meḥsub, ula d ccna, leqraya. Voilà, donc d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Ssarameɣ ad d-rnun wiyaḍ. Timɣur terbaɛt. Voilà, nekkni ccna ɣer-neɣ, ahan neẓra d acu. Neɣ akka. Ahat nezmer ad d-nini, lukan mačči d ccna-agi, ahat aql-aɣ nenger. Neɣ akka. Donc ccna ilaq ad t-nḥader, ilaq ad nkemmel deg-s. Axaṭer nezmer ad d-nini yis i nella. Voilà. U ccna, nezmer ad d-nini aṭas, aṭas wayen i d aɣ-yuɣen. Nniɣ akka. Voilà. Ssarameɣ abrid n ccna ur iḥebbes ara. Amek qqaren, atay Saɛid, c'est un ancien président n INES. Yebɣa ad yexdem un témoignage ɣef yiwen n leqdic i txedmeḍ dagi. Oui. Aw Saɛid, asawaḍ ɣur-k. Tamezwarut ad s-nini, ansuf yes-k i tikkelt tis rebɛa neɣ acḥal, Mass Zeddak Mulud ar uɣerbaz-agi. D tamusni taqdimt, ma d-nini Zeddak Mulud yewwi-d amecwar igerrzen akked Ḥennas. Wissen ma yecfa neɣ ala, tikkelt tamezwarut imi d-yerza, 2013. Yewwi-d akken yegla-d s yiwet tunḍict, yiles s wazal-is. Yewwi-yaɣ-d kra n tektabin akken, kra n yiḍrisen akken, ma yecfa fell-as. Deg dinna d tinna i d taẓunẓut seg yiwet n temkarḍit i yesɛa uɣerbaz INES. Donc, c'était les premiers livres sur quoi on a constitué la bibliothèque de INES, qui compte actuellement, akkagi tura tesɛa waḥed plus de 300 livres. Fait que tesɛiḍ l'honneur d kečč i d-isersen iḍrisen imezwura i temkarḍit-agi-nni. Et puis, ahan ass-agi tusiḍ-d s wedlis-inek, kečč i t-yuran diɣen, c'est une grande avancée. On est content pour ça. Ad k-nini afud igerrzen di tira. Puis tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Atan ihi, ssarameɣ abrid-agi n tira ur iḥebbes ara, ad ikemmel. Atan ass-agi wwiɣ-awen-d ungal-inu amenzu. Voilà. Ad ternum temkarḍit-agi s wazal-is. Voilà, ssarameɣ ad timɣur, ad tennerni. Wa inelmaden-agi ad ttwaliɣ dagi, ad afen ayen bɣan di temkarḍit-agi, sya ar zdat. Voilà. Tanemmirt-ik d tameqqrant. Donc, ad awen-d-fkeɣ adlis-a. Ɣas kan ma tparafiḍ. Bien sûr. Tefkiḍ i uselway. Uselway Mass.